Turang ras senina, malem ateta, sebab tetap denga iarak-araken Dibata kegeluhenta seh banci jumpa kita i bas rumah pertoton enda. Minggu enda bengket kita ku bas Minggu Pendidiken sue ras kalender gerejanta GBKP. Si enda silakoken e erkiteken Dibata ersura-sura gelah anak-anakna pentar erkiniteken nandaken pendidiken e payo. Subuk pendidiken secara formal bage pe informal. Pendidiken e nampati kita ngukuri ras ndalani kegeluhen alu mehuli. E maka mari sipesikap ukurta alu dem ketenengen ras sigejapken Dibata lit i bas tengah-tengahta. Sipuji Tuhan Dibatanta, kataken bujur baNa, sabap Ia si merekenca pasu-pasu man banta. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, nasiken kerina perbahanenNdu. I bas gelar Dibata Bapa, si jadi ulu gegeh ras kepentarenta, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si enggo mereken kepentaren e man banta, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si tetap ngajari kita guna tetap nggeluh i bas kepentarenNa. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. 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 Kenca Jesus ngidah jelma si nterem, inangkihina sada uruk. Kenca Ia kundul, reh ajar-ajarNa pulung deherken Ia. Jenari ibenakenNa ngajari ajar-ajarNa e. Matius 5 ayat 1 seh 2. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 249 ayat 1. Berita kerna Dibata si mereken kepentaren man bangsaNa. Turang ras senina, Dibata me ulu kerina kepentaren i bas doni enda. I bas perdalanen bangsa Israel bengket ku bas taneh perpadanen Dibata e, Dibata enggo leben ngkuhi bangsaNa alu pemeteh ras kepentaren arah undang-undang si ipeseh Musa man bangsa Israel. Tujunna, gelah bangsa e erkemalangen man Tuhan, dingen nggeluh i bas biak si mbaru. Alu bage, bangsa Tuhan banci jadi bangsa si pentar i tengah-tengah bangsa si deban. Mari sipuji Tuhan, si jadi ulu gegeh ras kepentarenta, alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 220, siendeken ayat 1 ras 2. Kinata kerna geluh manusia. Tuhan mereken kepentaren man manusia, gelah ngasup ngaturken kegeluhen si reh ulina, subuk i bas perukuren, bage pe perbahanen. Si jadi tanggung jawabta e me geluh erpalasken kepentaren Dibata dingen nuduhkenca i bas jabunta. Ngaku kami, Tuhan, megati la ipakeken kami gegeh ras kepentarenNdu i bas ngajarken anak ras kempu kami. Sura-sura kami ngenca ipenggurui kami, piah anak-anak kami enggo tertaban i bas ketertabanen kami. Ulih pengajaren kami ndai dungna nambahi ate kami mesui. Ngaku kami, Tuhan, kurang ate kami tutusna nggeluh i bas kepentarenNdu, seh maka la kami ngasup ngajarken ras nuduhken kepentarenNdu ku bas jabu kami. La iidah anak ras kempu kami kepentarenNdu arah perukuren ras perbahanen kami. Ngaku kami, Tuhan, kurang kal kami ndarami pemeteh ras kepentarenNdu. Usuren kami ikuasai pemeteh si mabai kecedan geluh kami. Tuhan, pengasup min kami nggeluh i bas pengajarenNdu, ndalanken dingen nuduhkenca i bas jabu kami. Sipindo dage gegeh man Tuhan, gelah kita ngasup nggeluh i bas kepentarenNa. Arah ende-endenta, Kitab Ende-enden nomor 371, siendeken ayat 1. Kata Dibata si mpeteguhi manusia i bas makeken kepentarenna. Dibatanta perkeleng dingen perkuah kap. Nina i bas Ulangen 6 ayat 18a, "Dahikenlah kai si mehuli ras payo, bagi si ikataken Tuhan, gelah mejuah-juah kam." Amin. Malem ateta i bas perkeleng ate Tuhan e, mari dage tole sipuji Tuhan arah ende-endenta nomor 374, siendeken ayat sada saja. Seh kita ku pengogen kerna Kata Dibata si pebena, si nibuat i bas Jakup 3 ayat 13 seh 18. Bagenda katana, "Lit kin sekalak i tengah-tengahndu pentar dingen erpengangkan? Arus icidahkenna e arah kegeluhenna si mehuli, alu perbahanen mehuli si idalankenna, alu meteruk ukur dingen kepentaren. Tapi i bas ukurndu kam percian, perngilas, dingen dirindu saja ngenca iranakenndu. Ola megah iakapndu kerna si e, janah ola erbual nandangi si tuhu. Si enda labo kepentaren si rehna i Surga nari, tapi biakna biak doni, biak binatang, biak setan. I ja lit cian ate, ras ngukuri kepentingen diri sendiri saja, i je lit erbage-bage perubaten ras perjengilen. Tapi kepentaren si rehna i datas nari, si pemena e me bersih pusuh peraten, nggit erdame, lemah lembut, la megogo. Dem perkuah ate i bas ia, dingen erbuahken perbahanen si mehuli, la rayo-ayo, ras tangkas ukur tangkas kata. Tuhu payo maka si mehuli e me buah si iperani i bas benih perdamen si isuan kalak si erngena ate nandangi perdamen." Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Ope denga ndengkehken Kata Dibata, Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ermulia i bas Surga, ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, erkiteken tetap kami ikawalindu alu mejuah-juah. Seh i bas kesempaten enda pe, iberendu kami gegeh ras kengasupen, guna radu ras muji gelar Tuhan i tengah-tengah jabu-jabu kami sekalak-sekalak, bage pe radu ras kami ndengkehken kataNdu. Erpengarapen kami kuasa Kesah Si Badia, si tetap erkuasa i bas kegeluhen kami, gelah kataNdu si dengkehken kami, Tuhan, jadi gegeh si mbaru man kami kerinana. Bage pe Tuhan si mpegegehi kemahenNdu, gelah ngasup kemahenNdu enda nuriken kebenaren kataNdu. Ngerana dage Kam, Bapa, kami enggo sikap megiken kataNdu. I bas Tuhan Jesus Kristus kami ertoto. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi palas renungen man banta i bas minggu enda tersurat i bas Kitap Kuan-kuanen bindu 4 ayat 1 seh ayat 9. Bagenda Kata Dibata. O anakku, begikenlah ajar nande bapandu. Megermetlah gelah mbages pengertinndu. Si kuajarken man bandu e mehuli kal, e maka inget-ingetlah kerina. Aku anak sada-sada i bas nandengku. Tupung aku kitik denga, iajarken bapangku aku nina, "Ingetlah kai katangku man bandu, ola lupa. Lakokenlah sentudu ras si kukataken man bandu, maka kam nggeluh. Jadilah pentar, janah pebagesi pengertinndu. Ola kam lupa, ola kam nilah i bas kai si kukataken. Ola tadingken kepentaren maka kam ikawalina. Kelengilah kepentaren maka kam ijagaina. Si pentingna si la banci lang ilakokenndu, e me kap ndatken kepentaren. Kai pe atendu jadi perayakenndu, tapi si la banci langna kal si arus iayakindu e me pengertin. Kelengilah kepentaren, maka kam iangkatkenna. Ergailah kepentaren, maka kam ipehagana. Iberekenna me man bandu rudang-rudang si mejile, janah itamakenna ku takalndu mahkota si meherga." Seh i jenda. Senina ras turang si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, perlebe ikataken kami mejuah-juah man banta kerina. Salam sehat, ras salam new normal life. Semoga kita kerina, amin pe i bas paksa enda i tengah-tengah jabunta, tetap kita mejuah-juah i bas keleng ate Tuhan. Syalom. Minggu enda rikutken kalender gerejanta, e me Minggu Pendidiken. Enda ngingetken kita uga pentingna erlajar gelah jadi pentar. Uga pentingna erlajar gelah min kita jadi pentar. Adi siperdiateken orang tuanta marenda, kita sebagai kalak Karo, teridah maka orang tuanta ndube semangat kal ia nekolahken anakna. E maka lit pe kuan-kuan, mesepak pe batangna ban buahna labo dalih. Enda me ibahan orang tua man anak gelah banci seh sekolah anak e. Istilahna orang tua amin pe arus rate mesui dalam tanda kutip. Perpanna pe banci terbatas, mungkin rusur ia man bengkau cina dua-dua, gelah ola tulpak anak e atena, Begem semangat orang tua nekolahken anakna. E makana melala enggo anak-anak tamat sarjana, S1, S2, S3, bangga kita kerna situasi si e. Gedang iakap orang tua e man bana. E maka mbue anak-anak pentar, mbue anak-anak pintar, mbue anak-anak enggo melala gelarna. Tapi maun-maun kepentaren si lit la ka sentudu ras kepentaren. Artina, mbue si pintar tapi la pentar. Pemetehna melala tapi la ia bijaksana. E maka kepeken i bas kegeluhen enda labo banci pintar saja. Tapi lebih asa si e, si pentingna e me ndatken kepentaren. Beda e. Adi pintar banci ia menguasai sada-sada bidang ilmu, tah teknologi, terampil ia i bas bidangna. Tapi adi ikataken pentar, kai pe bidang ntah pe disiplin ilmu si ialokenna, ngasup ia makekenca, ngasup ia mengaplikasikenca guna tepat guna, mehuli, erguna man kalak si deban. E maka perlu kal pentar ntah pe bijaksana. Bijaksana enda banci iertiken sendalanen pemeteh ras pengkebetna. Sendalanen pemeteh ras pengkebetna. Sendalanen ilmuna ras perbahanenna, e me ikataken pentar. Tinggi ilmu, tinggi spiritualitas. Jadi kinitekenna pe meganjang, pemetehna pe meganjang. E me si tuhuna si man ayaken. Uga dage carana maka banci kita bage? Maka banci anak-anakta jadi pentar? Tentu banci kita erlajar arah Salomo. Adi Salomo iturikenna i bas Kuan-kuanen 1 ayat 7, bena-benana erpemeteh, bena-benana kepentaren e me erkemalangen man Dibata. Jadi kuncina tetap erkemalangen man Dibata. Em si ipraktekken Salomo, piah ia igelari Dibata sebagai sekalak raja si cukup pentar, termurmur, la lit jelma pentaren asa Salomo, ope ras kenca ia. Jadi Salomo termasuk kalak si pentar dingen bekas pasu-pasu Tuhan. I bas renungenta enda ituriken pengajaren man anak perana ntah pe man kalak si nguda. Biasana digelari kalak si nguda i bas konteks kejahudian pe masih kurang berpengalaman. E maka enda termasuk pengajaren gelah namin kalak si lenga erpengalamen banci idatna pemeteh ras datna pengertin ntah pe kepentaren. E maka ituriken Salomo enda gelah banci min kai si ialamina rikutken pengalaman geluhna jadi usihen man generasi-generasi berikutna. Si pemena itekanken Salomo e me, begiken ajar nande bapandu. Enda i bas konteks man anak si nguda. Begiken ajar nande bapandu. Peran orang tua sangat penting. Mulai kita tubuh kitik-kitik nari, mulai njingkang, mulai erdalan, mulai sekolah, terus kita tidak terlepas dari tuntunan bimbingan orang tuanta, ntah pe pengasuhta. Tentu e sangat penting dihargai, nina Salomo. E maka man banta kerina, man bandu kerina anak-anak. Ula sempat lit bas pikirenta, lit kesan orang tuata, la ia si hamati, ntah pe la ia si ergaken. Orang tua adalah wakil Tuhan si menuntun kita i bas tengah-tengah geluh enda. Lang pe sebagai anak tentu harus mehamat orang tua. Engkai maka bage? Sebab kita sebagai orang muda, la kin banci lang sihamati kalak si tuan asangken kita. Engkai? Sebab orang tuata pernah nguda, kita lenga pernah metua. Sada sisi arus sihamati orang tuanta. Ras e pe termasuk perentah Tuhan. Hamatilah orang tuandu gelah gedang umurndu nina. E penting jadi renungenta. E maka si peduaken begiken nina Salomo, labo terjeng ninggel-ninggel saja. Labo terjeng si begi, bahkan mungkin istilahna genduari masuk kuping kanan, keluar kuping kanan. Lanai ka masuk kanan, keluar kiri ngenca, membal ia. Kai pe nina orang tuanta, lanai ka sibegiken. Salomo ngatakensa, begiken dengan seksama. Bahasa Karona, megermet. Megermet, gelah datken pengertin. Kai nina orang tua si mereken pengajaren, mereken pendidiken, anak-anak megermet gelah idat pengertin i bas pengajaren e nari. E maka, pengajaren si idatken kita arah orang tua, desken pelita, ntah pe desken lampu si mereken terang man banta sanga kita i bas gelap. Janah pengertin enda, nina Salomo, ula kelupaken. Ula kita nilah, ulih-ulihi Salomo enda piga-piga kali i bas ayat renungenta. Ula lupa, ula nilah, ula lupa, ula nilah. Gelah alu bage pengajaren e banci sidat, sebab setiap orang tua biasana sura-surana gelah anakna banci min mehuli. E maka tentu perlu kita terus mehamat kal nandangi orang tuanta. Arah perenungen enda lit ka piga-piga poin si banci sirenungken. Sebagai orang tua, si pertama, tetaplah ajarken anakta kerna kepentaren. Sidukung ia sekolah mejile, tapi ula lupa pendidiken mentalna, moralna, spiritualitasna pe tidak kalah penting asa si e. Sebab melala kita enggo salah kaprah. Sisekolahken anakta, adi les ia terlambat nembeh kita, jungut-jungut kita, adi absen ia sada wari i bas inganna bimbingen nembeh kita. Tapi adi la ia ikut i bas kebaktin-kebaktin, la ia ikut i bas persekutuan-persekutuan Permata, KAKR ras debanna, la sekap masalah. Enda me si erbahanca banci anakta bertumbuh berkembang secara ilmu, tapi mental spiritualitasna la berkembang. E banci jadi pagi erkadiola kita. Sebab arah pudi pagi teridah enda buahna. E maka orang tua tetap nin si paling penting. Prioritas pendidiken anak penting, pendidiken ilmu penting, tapi pendidiken spiritualitasna pe tidak kalah lebih penting. Si peduaken kerna anak. Selaku anak, tentu ikuti pedah orang tua. Kejar cita-cita, tapi palasna harus erkemalangen man Dibata. Adi erlajar, labo lit batasna. Lit kuan-kuan dekam pepatah nina, "Daramilah ilmu pemeteh seh ku negeri Cina," nina. Dekam artina labo Cina e kal si man kembangenken, tapi tempat yang jauh mengejar ilmu itu tidak terbatas. Lit jelma enggo pe metua, enggo pe 70-en tahun umurna, sekolah denga kang ia. Engkai maka bage? Gelah namin tetap datna pemeteh ras kepentaren. E maka masa muda, masa mengisi diri untuk menggapai cita-cita. Tapi i bas si e kerina, ola lupa tetap erkemalangen man Dibata. Gelah alu bage, sendalanen pagi ia ilmuta ras spiritualitasta. Ula kari enggo tamat S1, tamat S2, tamat S3, tapi kai pe malit karyata. E maka mbue jelma bage, enggo tamat sekolahna, enggo meganjang sekolahna, la lit kai pe karya si banci lakokenna, mulih ia ku kuta. Banna usahana je mbuka perjudin, mbuka meja bola ras debanna. E situhuna ncedai generasi ke generasi. Enda enggo pas kal bagi istilah ndai, mesepak batangna, buahna pe la ka terpake. E dekam latih kal akap orang tuanta. E maka tentu si man daramen i jenda, kepentaren Dibata. Kelengilah kepentaren nina, uga gelah namin kepentaren si dat kita e tetap banci bertumbuh, teridah arah kita, teridah arah perbahanenta banci erguna man kalak si deban. La hanya gelarta kari enggo mejile, sekolahta ikataken enggo meganjang, tapi la sesuai ras kinitekenta man Tuhan. E maka si penting, inget i bas jabunta, gelah banci ku japa pe kita, tambah pemetehta, tambah ilmuta, Dibata tetap je si jadi teladanta. Ula lupa Masmur 119 ayat 105. KataNdu kap tendang man nahengku, nerangi dalan si kudalani. Adi e si inget, ku japa pe kita, la kita meganjang rukur, sebab sieteh Dibata e si ngaturken kita. Jenari, kitab Kuan-kuanen pe ngatakenca maka kepentaren, pengertin, kerina e perlu itukur. Tapi ula kal dayaken e. Artina, ula min erkiteken perbahanenta si la payo, maka tercurna gelar Dibata i bas ndalani kegeluhenta. Kalak si ndatken kepentaren Dibata, terang ndai ikataken Jakup. Adi lit bas kam kalak si pentar, tentu kepentarenna e banci icidahkenna arah perbahanenna. E maka arah perbahanenna e dem ia alu keriahen, kehamaten, kedamen, bersih perukurna, malem atena. La sebalikna, adi kepentaren doni nina Jakup, percihan, perngilas, perampus, uga kap kalak la jore, uga kap kalak la senang bage usur banna. E kepentaren doni. Tapi kepentaren si rehna bas Dibata nari, uga gelah banci kalak si deban tersampat, kalak si terpuruk banci terangkat, bage ibahanna. Engkai prinsip Tuhan Yesus ketika manusia ndabuh ku bas dosa, lanai ngasup mulahi bana bas doni enda nari, maka Yesus reh ku doni enda, Immanuel, Tuhan beserta kita, angkatkenna kita bas dosa nari gelah banci selamat. Jadi kalak si erkiniteken man Tuhan pe bage, adi lit ilmunta, lit kepentarenta, pakeken kepentarenta e guna kemulian Dibata, bage pe banci guna kiniulin kalak si deban. Alu bage tentu, i bas ndalani wari-warinta, i bas minggu enda ipersingeti kita rusur, gelah i bas kerina situasi si kugapana pe, terus kita erlajar. I bas situasi COVID-19 enda, enggo memasuki bulan keempat kita beribadah i rumah. Enda pe banci kita menggali kepentaren kai arus silakoken. Gelah alu bage banci kita sehat, banci kita selamat, la kita jungut-jungut i tengah-tengah kegeluhenta. E maka tetaplah jaga kesehatenta, jaga kebersihen, ula lupa makanan bergizi, bina spiritualitas, ula si rubat-rubat tengah-tengah jabu, si erbanca banci turun imunitasta. E maka, la banci lang i bas situasi si bagenda rupana pe, erbuena kita erpengendes man Dibata, gelah Ia tetap si mpegegehi kita. Amin. Ertoto kita. Bujur Bapa kami si erkuasa i bas Surga, i bas kami enggo radu ras ngerenungken KataNdu, Tuhan. Tek kami KesahNdu si Badia si ngajari kami kerina. Gelah arah kuasa Kesah Si Badia, ieteh kami kai si man ayaken i tengah-tengah doni enda. Gelah alu bage kerina kami jadi anak-anakNdu si dem kepentaren, erkiteken kerembaken kami ras Tuhan, gelah bijaksana kami i bas ndalani kerina wari-wari kegeluhen kami. I bas Tuhan Jesus Kristus kami ertoto. Amin. Mari siakuken kinitekenta, ninta dage radu ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Genduari ibereken kesempaten man banta guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Si jadi palas man banta guna nehken persembahen e me: Dibatangku si simpar alu kebayaken, si lit i bas Kristus Jesus, mereken kerina keperlun geluhndu. I bas kita ngendesken persembahenta radu ras kita rende Kitap Ende-enden 315 ayat 1. Simpar tuhu pemerendu, jujurkenndu kam man bangku. Ermengkakel me ukurku, la kulupa lias atendu. Alokenndu, o Tuhanku, persembahen anakku. Usekenlah pasu-pasu, peteguhi perpulungenndu. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto i bas pertoton syafaat. Ertoto kita. Dibata Bapa kami si erkuasa i bas Kinirajan Surga, i bas kesempaten enda, Tuhan, raduken kerina perpulungenNdu i japa pe ringan. Radu ras kami ngadap man baNdu, Bapa. Iendesken kami kerina kegeluhen kami, kerina kegeluhen ngawan-ngawan perpulungenNdu, Tuhan tetap si njayamsa. Gelah katawari paksa pe, Bapa, tetap kami ndatken gegeh si rehna i bas Kam nari. I bas paksa enda, itotoken kami pe kerina ngawan-ngawan perpulungenNdu si lit i tengah-tengah runggun GBKP kilometer 8 enda. Kam, Tuhan, si persadaken kami kerina i bas teruh keleng ateNdu saja, gelah amin pe kami lenga banci jumpa pedempak. Tapi tek kami, KesahNdu si Badia mpersadaken kami kerina i bas keleng ate Tuhan. Bahan maka i bas situasi enda pe tetap tambah kiniteken kami man baNdu, sebab igejapken kami alu kami beribadah i rumah. Tuhan reh ku tengah-tengah jabu-jabu kami pribadi lepas pribadi. Si reh guna mpegegehi kami anak-anakNdu, gelah i bas kerina paksa, gelah i bas kerina situasi si bentasi kami, tetap gejapken kami Tuhan pegegehi kami pribadi lepas pribadi. Bapa si ni Surga, itotoken kami pe kerina anak-anak kami, Bapa, subuk si kitik denga, remaja, bage pe si enggo dewasa, kerina ia iendesken kami ku bas tanNdu. Bahan maka tetap ia bertumbuh, berkembang i bas kepentaren bage pe i bas kinitekenna. Gelah anak-anak kami pe i japa pe ringan, Bapa, tambah-tambah kepentarenna, tambah-tambah pemetehna kerna kemulianNdu. Bapa si ni Surga, itotoken kami pe kerna situasi pandemi COVID-19 enda, si mewabah ku belang-belang doni enda. Tuhan, la lit gegeh i bas kami, tapi tek kami, gegeh si rehna i bas Tuhan nari tetap erkuasa i babo si e kerina. E maka sada pertoton kami, Bapa. Bahan maka pandemi enda banci segera berakhir. Tek kami i bas Kam lit gegeh kuasa si la ersibar, si ngasup pengadisa. E maka mindo kami, Tuhan, i bas keleng ateNdu banci min ngadi perbeben enda. Bage pe, i bas paksa-paksa enda itotoken kami, gelah kerina perpulungenNdu tetap megegeh, sehat, bage pe i bas ia njaga kesehatenna, baik jasmani bage pe rohani, tetap ia erpengendes man Tuhan saja. Gelah alu bage Bapa, imunitas daging kula kerina ngawan-ngawan perpulungenNdu tetap megegeh. Bapa si ni Surga, itotoken kami pe kerina tim medis, tim peneliti, gelah i bas ia melakoken penelitian guna menemuken vaksin anti corona. Tuhan si mereken serpang pulah, Tuhan si mereken gegeh, gelah banci Bapa arah kepentaren si ibereken Kam, itemukenna vaksin enda, jenari banci ipakeken, gelah banci pe kerina masyarakat belang-belang doni enda dem i bas ketenangen. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe enggo isikapken kami persembahen kami pribadi lepas pribadi. Enda pe ipasu-pasu Kam, Bapa, gelah arah persembahen enda pe jadi keriahen ukur, jadi kemalemen ate man kami, sebab ipengasupNdu denga kami ngendesken sada bagin pemereNdu si lit i bas kami. Bapa si ni Surga, alemi kami i bas salah dosa kami, Bapa, gelah tetap pe kami metunggung ndatken pasu-pasuNdu. I bas Tuhan Jesus Kristus kami ertoto. Amin. Perpadanen man Dibata. Turang ras senina, kita enggo ngaloken kepentaren i bas Dibata nari, gelah sipakeken i bas kegeluhen dingen ngajarkenca man anak ras kempunta. Kuga dage ninta? Erpadan kami, Tuhan, tetap nggeluh i bas kepentarenNdu, si jadi gegeh kami ngajarken anak ras kempu kami. Erpadan kami, Tuhan, tetap tutus nggeluh i bas kepentarenNdu, seh maka kami ngasup ngajarken ras nuduhken kepentarenNdu i bas jabu kami. Erpadan kami, Tuhan, ngaloken pengajaren si erpalasken keperatenNdu. I bas kita mpeteguhi perpadanenta ras Dibata, ras kita rende arah Kitap Ende-enden 342 ayat 1. Ertoto kita bagi niajari Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu. Sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketilah kegeluhenndu si dem alu kepentaren Dibata, guna mpegegehi kam i bas makeken ras ngajarken kepentaren Dibata e, alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta, njadiken kam tetap, ras njadiken kam megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Kebaktinta enggo dung, mejuah-juah banta kerina. Salom, bujur ras mejuah-juah man banta kerina. I bas kita enggo ngikuti kebaktin i bas minggu enda. Mejuah-juah.